بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Вай пхиалгӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай бусулба наха юьхьанца керист нахана тӀе геланчаш ихийтар, ислам дине уьш кхойкхуш. Ислам дин царна довзийта, царна тӀе хьехамчаш ихийтар. Амма керист наха бусулба нехан геланчийн цӀий Ӏанийнера. Бусулба нехан хьехамчаш байинера цара. Цундела бусулба наха цаьргара чӀир эца шайн эскарш арадехира, Муъта гӀазотехь а, Затус-Саласил олуш долу гӀазотехь а, иштта Табук олуш долу гӀазотехь а. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀакхалхале хьалха эскар кечдира Усамат ибн Зайд коьрте хӀоттийна. Иштта дӀадоладелира дуьххьара бусулба нехан Рум пачхьалкхаца а, Шам-махкахь бехаш болу гӀасасина Ӏаьрбошца а чуьчу бахар. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа бусулбачу нахана боккха бала тӀебеара. Ӏаьрбой гӀайрен тӀехь риддат яьржира. Дукхах долу адам дин Ӏаддитина юхаделира. Абу Бакарца а, асхьабашца а кӀезиг бен адам ца диссира. Амма Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, цу риддатан чӀогӀа буьрса дуьхьалвелира. Дин Ӏаддитина юхабевлла болу нах дине юхаберзо 11 эскар арадаьккхира цо. Цхьана шарахь цу нахаца тӀом бира цо. ТӀаьххьара а Ал-Ямама олуш болу боккха тӀом хиларца риддат дӀаелира. Адам дине юхадирзира. Риддат тӀемаш дӀадовларций Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа тамашийна сацам бира. Цу заман чохь хӀокху дуьнен тӀехь шозлагӀа чӀогӀа йолуш йолу персой пачхьалкхаца тӀом дӀаболо сацам бира цо. Персой пачхьалкх цу заман чохь Рум пачхьалкхаца хӀара дуьне къуьйсуш лаьтташ пачхьалкх яра иза. Иракера Китай дозанашка дӀакхаччалц латтанаш шен куьйга кӀелахь а долуш, шен коьртехь цхьа паччахь а волуш. Тахана вай заман чуьра пачхьалкхех Ирак, Иран, Афганистан, Пакистан, Узбекистан, Туркменистан, Таджикистан, Азербайджан, Армени, иштта кхин йолуш йолу пачхьалкхаш а персой пачхьалкха куьйга кӀел йогӀуш яра. Оццул чӀогӀа йолуш йолу цу персой пачхьалкхаца риддат тӀемаш дӀадовларций тӀом дӀаболо сацам бира цо. Ткъа ша бина болу сацам кхочушбан Халид ибн ал-Валид вахийтира цо, радияллаху Ӏанху. Иштта Ӏияд ибн ГӀунм олуш верг вахийтира цо. Халид Ирака къилбехьара дӀаволавелира персой эскаршца тӀемаш дан. Ткъа Ӏияд ибн ГӀунм олуш верг Давматул-Джундул олуш йолу меттера дӀаволавелира. Ши бутт герга йолу хан чохьа Халида персой эскаршна дуьхьала ворхӀ тӀом бира. Цу ворхӀе тӀамехь а толам а баьккхира цо. ТӀаьххьара а Хьират олуш йолу гӀала схьа а йоккхуш. Ткъа Хьират олуш йолу гӀала Ӏаьрбошна гергахь чӀогӀа сийлахь еза гӀала яра. Цу гӀалахь урхалла деш берш а Ӏаьрбой бара, персой пачхьалкхана муьтӀахь болу, церан куьйга кӀелахь бехаш болу. Шам-махкахь болу гӀасасина Ӏаьрбой санна, Рум пачхьалкхана муьтӀахь болуш, церан куьйга кӀелахь бехаш. Хьират олуш йолу гӀала ша схьаяьккхинчул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, Шурахьбил ибн Хьасана вахийтира Мадинате, Абу Бакре кхаъ баккха, Хьират гӀала схьаяккхарца, иштта цу гӀалара хӀонс эцна. Ткъа Шурахьбил ибн Хьасана Абу Бакрана тӀекхаьчча, цаьршинна чӀогӀа тамашийна къамел хилира. Цаьршинна хилла долу и тамашийна къамел бусулба нах Шам-мохк схьабаккха бахаран юьхьиг яра. Шурахьбил ибн Хьасана сийлахь болчу асхьабех цхьаъ ву иза. Кинда олуш долу тайпанех хилла иза. Дуьххьарлера мухӀажирех ву иза. Хьасанат цуьнан ненан цӀе ю. И жима волуш да велла цуьнан, цундела нанас хьалакхиийна хилла иза. Иштта Шурахьбил ибн Хьасана аьлла цӀе дӀаяхана цуьнан. Абу Бакарца ша дина цу къамелехь Шурахьбил ибн Хьасанат, радияллаху Ӏанху, Абу Бакре чӀогӀа тамашийна хаттар делира. Абу Бакре хаьттира цо: «ХӀай Абу Бакр, Рум пачхьалкхана тӀелата, Шам-мохк схьабаккха эскар дахийта дагахь вуй хьо, цу белхан ойла еш варий хьо?» аьлла. ТӀаккха Абу Бакра цецваьлла элира цуьнга: «Рум пачхьалкхан тӀелата Шам-мохк схьабаккха эскар дахийта дагахь ма вара со, цу белхан ойла еш ма вара со, амма сайн дагара цхьаьнга а хаийтина а ма дацара ас. Ахь и хаттар соьга цхьа бахьана долуш делла ма ду, цхьа хӀума хааделла ахь и хаттар соьга хоьттуш ма ду, дийца соьга и хаттар ахь соьга даларан бахьана», — элира Абу Бакар. Шурахьбил ибн Хьасанат, радияллаху Ӏанху, Абу Бакре хаьттина долу и хаттар тамашийна хаттар далахь а, Абу Бакра цунна делла долу жоп кхин а тамашийна дара. ХӀунда аьлча бусулба нах цу заман чохь, вайна ма-хаъара, персой пачхьалкхаца тӀом беш бу. Ткъа цу хан чохьа хӀокху дуьнен тӀехь уггаре а чӀогӀа йолуш йолу Рум пачхьалкхаца тӀом дӀаболо ойла яр, цхьана хан чохь хӀокху дуьнен тӀехь уггаре а чӀогӀа йолуш йолу шина пачхьалкхаца тӀом бан дагадар чӀогӀа тамашийна хӀума ду иза. Ткъа Абу Бакра цу кепара ойла яр, цу кепара хӀума цунна дагадар, иза мел чӀогӀа тамашийна болх бу, вай дика тӀаьхьакхуьур долуша, Шам-махкан гондахьа лаьтташ долу маситта хьоле хьовсур ду вай. Шам-латтан географин хьоле а, Шам-махкахь лаьтташ долу тӀеман хьоле а, цу заман чохь хилла долу бусулбачу нехан хьоле а, цу заман чохь хилла долу Рум пачхьалкхан хьоле а. Цу заман чохь Шам-мохк схьабаккха бусулбачу нахана ягар йина ца валлала дукха новкъарлонаш хилла, дукха халонаш хилла. Уггаре хьалхара йолу новкъарло: Шам-латта лаьмнаш дукха долуш латта ду. Къилбехьара къилбаседа агӀор дӀакхаччалца Шам-латта доькъуша еха лаьмнийн шиъ зӀе ю Шам-латта тӀехь. Хьалхара йолу зӀе туркойн махкара Филистин къилбехьа схьакхаччалц ю. ШозлагӀа йолу зӀе Шама малхбалехьа ю. Ткъа цу лаьмнаш юккъехула дехьа болуша биъ некъ бен бац. Ши некъ готта бу, ши некъ шуьйра бу. И некъаш а шера доцуша чӀогӀа вон некъаш ду уьш. Цул сов вовшийн чӀогӀа гена-генахь ду и некъаш. Муьлхха а эскар малхбалехьара малхбузехьа сехьадолуш хилча, я малхбузехьара малхбалехьа дехьадолуш хилча, цу некъаш тӀехула бен далалуш дац иза. Иштта Шам-латта юьхьанца шера латта ду иза, цул тӀаьхьа лаьмнаш ду, цул тӀаьхьа шера латта ду, цул тӀаьхьа лаьмнаш ду, тӀаккха кхидӀа а шера латта ду иза. Ткъа цу кепара и латта хилар цу заман чохь долу эскаршна чӀогӀа йоккха новкъарло ю. ШозлагӀа йолу новкъарло: Шам-латта тӀехьа татолаш дукха ду. Иордан олуш доккха татол ду, Литани олуш долу татол ду, Барода олуш долу татол ду. Иштта дуккха а татолаш ду цу лаьтта тӀехь. И татолаш хиларо а цу заман чохь эскаршна чӀогӀа новкъарло йо. КхозлагӀа йолу новкъарло: Шам-латтанех бусулбачу нехан Мадинатан уггаре а йистехь долуш долу латта, уггаре а уллехь долуш долу латта 1000 километр генахь ду. Нагахь бусулба нехан Шам-махкахь долу шайн эскаршна тӀе гӀо дахийта дезахьа, Шам-махках уггаре а уллера латтана тӀекхача а, Ӏаьрбойн гӀайренна екъа йолуш йолу, йовха йолуш йолу гӀамар аренашкахула 1000 километр некъ бан беза церан. Нагахь санна Фалестини, Ливани, Сири церан гӀо дахийта дезахьа, некъ а кхин а алсам бан беза церан. Иза а хаза нехан санна чӀогӀа йоккха новкъарло ю. ЙоьалгӀа йолу новкъарло: Шам-махкахь йолу климат Ӏаьрбойн гӀайрен тӀехь йолу климатех тера яц. Ӏаьрбойн гӀайре екъа меттиг ю, йовха меттиг ю, гӀамар аренаш ю, догӀанаш кӀезиг хуьлуш меттиг ю иза. Амма Шам-мохк догӀанаш дукха хуьлуш мохк бу. Ткъа догӀанаш дукха хиларо цу заман чохь эскаршна чӀогӀа новкъарло йо. Цул сов Ӏан тӀехь Шам-мохк чӀогӀа шийла мохк бу, къаьсттина лаьмнашкахь. Иза а довха махкахь кхиъна, довха махкахь тӀемаш дан марзделла долу эскарна хаза нехан санна чӀогӀа йоккха новкъарло ю. Цул сов Шам-мохк Рум пачхьалкхан куьйга кӀелахь бу. Ткъа Рум пачхьалкх, вай хьеха ма-дарра, цу заман чохь уггаре а йоккха пачхьалкх ю иза, уггаре а чӀогӀа пачхьалкх ю иза. Тахана вай заман чуьра 15 сов пачхьалкх шен куьйга кӀелахь йолуш пачхьалкх хилла и цу заман чохь. Тахана вай заман чуьра Джазаир, Тунис, Ливи, Миср, Филистин, Иордани, Сири, Ливан, Туркойн мохк, Болгари, Греци, Албани, Румыни пачхьалкхех цхьадолуш долу дакъош. Иштта кхидӀа а Дала дуьненан юккъера хӀордан гондахьара дукхах долу латтанаш шен куьйга кӀелахь долуш пачхьалкх хилла иза. Ткъа дуьненан юккъера хӀорда цу пачхьалкхан юккъехь цхьа Ӏам санна хилла. Хаза нехан санна чӀогӀа еха тӀеман тарих йолуш пачхьалкх ю иза. Цу хан чохьа персойн эскарна тӀехь толам баьккхина, дог-ойла чӀагӀъелла, дог-ойла лакхаяьлла лаьтташ пачхьалкх хилла иза. Рум пачхьалкхан эскар цу заман чохь хӀокху дуьнен тӀехь уггаре а чӀогӀа эскар ду. Низамехь долу церан эскаран тӀемалой миллионел совбовлуш бу. Цул сова гӀасасина Ӏарбой бу цаьрца. Ткъа церан тӀеман тактикаш, стратегиш, планаш уггаре а говзачу, уггаре а лакхарчу барамехьа кечйина ю. Эскар шина декъе декъна ду церан: гӀашлой, дашлой. ГӀаш болуш болу тӀемалой, говрахь болуш болу тӀемалой. Говрахь болу тӀемалой хӀора виъан-пхиъан гӀуллакхе хьожуша цхьаъ ялхо ву. Нагахь и говрахь волу тӀемало дарж лакхара долуш валахьа, цуьнан гӀуллакхе хьожуша къаьсттина ялхо ву. Цул сов цу эскарца лоьрийн тобанаш ю. ХӀора 400 тӀемалочунна кхочуша цхьа лор ву. Иштта барамаш лелош къаьсттина тобанаш ю цу эскар юкъехь. Цул сов инженерийн белхаш деш къаьсттина тобанаш ю цу эскарца. Харжаш дохуш, тӀайнаш тоьхкуш, гӀепаш юттуш. Иштта кхоччуша низамехь эскар ду иза. Цу кепара долуш долу эскар хӀокху дуьнен тӀехь кхин хилла а дац, персойн пачхьалкхехь бен. Ткъа вайна ма-хаъара, бусулба нах цу заман чохь цу персойн эскарца а тӀемаш деш бу. Иштта Шам-мохк схьабаккха бусулба нахана йолуш йолу новкъарлонех ю цу Шам-махкахь дехаш долу къаьмнаш бес-бесара, тайп-тайпана къаьмнаш хилар. Шам-махкахь бехаш берш дукхахберш гӀасасина Ӏаьрбой хилла. Ткъа гӀасасина Ӏаьрбой КъахӀтӀани олуш долу Ӏаьрбойн генах бу уьш. И Шам-мохк схьабаккха гӀур болу бусулба нах Ӏаднани олуш долу Ӏаьрбой генах бу. Ткъа и шига шайн юккъехь экамалла долуш, мостагӀалла чӀогӀа долуш ду. Цу белхо а бусулбачу нахана цу Шам-махкахь йийр йолу дуьхьало сов йоккху, алсам йоккху. Цигахь хир долу тӀемаш кхин а марса доху цу белхо. Иштта Шам-махкахь бехаш канӀанийюнаш хилла. Уьш а Ӏаьрбой бу, дукха хенахь дуьйна хӀиджрат дина Фалестин латта тӀе дӀабахана. Иштта жуьгтий бу Шам-махкахь бехаш. Цул сов коьрта йолуш йолу гӀаланашкахь, коьрта йолуш йолу гӀепашкахь дехаш румхой эскарш ду. Вай лакхахь ягарйина йолу и новкъарлонаш вайна евзача, хаьа вайна Шам-мохк схьабаккха мел хала хир ду муьлхха а эскарна, и эскар муха далахь а. Ткъа и схьабаккха доьдуш долу эскар Ӏаьрбой гӀайрен тӀера бусулбанех эскар хилча, цу эскарна мел хала хир ду аьлла хета хьуна иза. Цу заман чохь бусулбанех пачхьалкх кхуьуш йогӀуш пачхьалкх ю. Бусулбанех пачхьалкх йолу 12 шо хан бан яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара Мадинат хӀиджрат динчу хенахь кхоллаелла и пачхьалкх. Ша кхоллаелча дуьйна баланашкахь, халонашкахь, тӀемашкахь ю и пачхьалкх. Мушрик нахаца тӀемаш дина цо, жуьгташца тӀемаш дина цо. Цул тӀаьхьа Рум пачхьалкхана дуьхьал Табук гӀазотехь а, Муъта гӀазотехь а араяьлла и пачхьалкх. Вай хьаха ма-дарра, 12 шо бен дац цу пачхьалкх. Ткъа Рум пачхьалкх цу заман чохь 1000 шо долуш пачхьалкх ю. Цул сов бусулбанех пачхьалкх цхьа кӀезиг хан хьалха уггаре а пайда боцуш долу бахьанаш тӀехула вовшашца тӀемаш деш, вовший дойуш хилла долу тайпанех кхоллаелла ю. Ӏаьрбой цӀа а ца хилла шайн цхьа паччахь волуш, шайн цхьа эла волуш, декъаделла тайпанаш хилла уьш, вовшашца мостагӀалла леладеш, вовшашца гамо йолуш, вовшашца тӀемаш деш. Цхьа кӀезиг хан хьалха иштта лаьттина долу цу тайпанех кхоллаелла ю бусулбанех пачхьалкх. Иштта персой, румхой санна низамехь эскар дац бусулбанех. Цул сов бусулбанех и кхуьуш лаьтташ йолу пачхьалкх риддат тӀемашкара араяьлла масийтта бутт хан бан яц. Цу массо а хӀуманел а кхераме дерг и кхуьуш йолу бусулбанех и жима пачхьалкх цу заман чохь хӀокху дуьнен тӀехь шозлагӀа чӀогӀа йолуш йолу персой пачхьалкхаца тӀом беш ю. Вай дагардина долу цу массо а белхашка, цу массо а халонашка хьо хьаьжча, цул тӀаьхьа бусулбанех эскарш Шам-мохк схьабаккха дахча, цигахь лелла долу тамашийна белхаш хьайна гича, Хаьа хьуна и белхаш адамийн ницкъаца лелла доций. Амма адамийн ницкъал а лакхара болу цхьа кхечу ницкъаца и белхаш леллий хаьа хьуна. Ткъа и ницкъ АллахӀан ницкъ бу. АллахӀа боху шен сийдолу китаб чохь: «فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى». Аша ца байина и керист нах, амма АллахӀа байира уьш. Ахь кхоьссинчу хенахь герз, ахь ца кхоьссина хьуна иза, амма АллахӀа кхоьссина иза. Иштта боху АллахӀа кхечу аятехь: «وما النصر إلا من عند الله». Толам бан ма бац АллахӀера бен. Цу маьӀнана вай тӀенисдеш Къуръан чохь дуккха а ду аяташ. Иштта цу халонашка, цу новкъарлонашка, цу хьелашка вай хьаьвсича, и хьелаш вайна девзича, тӀаьхьа кхуьу вай Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, еш ерг мел тамашийна ойла хилла. Бусулба нахана и Шам-мохк схьабаккха мел хала хилла. Амма вай дийцарехь вайна билгалдер ма-хиллара, АллахӀа атта дина царна иза. Иштта Шурахьбил ибн Хьасанат, радияллаху Ӏанху, хаьттира Абу Бакре: «ХӀай Абу Бакр, Рум пачхьалкхан тӀелата Шам-мохк схьабаккха эскар дахийта дагахь вуй хьо, цу белхан ойла еш варий хьо?» аьлла. Ткъа вай хьаха ма-дарра, Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, цецваьлла жоп делира цунна: «Рум пачхьалкхан тӀелата Шам-мохк схьабаккха эскар дахийта дагахь ма вара со, цу белхан ойла еш ма вара со, амма сайн дагара цхьаьнга а хаийтина а ма дацара ас. И хаттар ахь соьга далар цхьа бахьана долуш ма ду, айхьа и соьга хаттаран бахьана дийца суна», аьлла цуьнга Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Ткъа Шурахьбил ибн Хьасанат цу кепара тамашийна хаттар Абу Бакре даларан бахьана иза цунна гина долу гӀан хилла. Ткъа дика гӀанна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, пайхамараллин декъех цхьа дакъа ду. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الرؤيا الصالحة جزء من 46 جزءا من النبوة». Дика гӀан иза пайхамараллин 46 декъех цхьа дакъа ду. Цундела и дика гӀан цхьа дика хӀуманца кхаъ бохьуш догӀуш ду, я цхьа дика хӀуманна тӀе ишар деш догӀуш ду иза. Бусулба наха тидаме лаца дезаш, тергам бан безаш ду иза. Иштта и гӀан тида мегаш дац, и гӀан тида хууш волчо бен, цу гӀенан маьӀна хууш волчо бен. Имам Малике, рахьимахуллахӀ, хаьттина, хьам-хьамма а гӀан тида мегар дуй аьлла. ТӀаккха имам Малик чӀогӀа оьгӀазвахана, аьлла цо: «أبالنبوة يلعب؟» Пайхамараллица ловзуш хуьлий, аьлла цо. Цундела и гӀан туьдуш волу таг и гӀан тида хууш хила везаш ву. Цу гӀенан маьӀнана тӀаьхьакхуьуш хила везаш ву. Ткъа Шурахьбил ибн Хьасанатан, радияллаху Ӏанху, гина долу гӀан чӀогӀа тамашийна гӀан хилла. Абу Бакра чӀогӀа хаза тида а тидина и гӀан. Абу Бакр тида ма-тиддара, Шам-мохк схьабоккхуш дожа а доьжна иза. ХӀун гӀан ду Шурахьбил ибн Хьасанатан гинарг? Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, муха тидина и гӀан? И шадерг а вайн тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.